Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel. Tzoloqo q'eqchi', aj wank wi' chik sa' lee junkab'al ok qe chi aatinak b'ehaq chirix xk'ab'a'atqeb' li k'a'aq re ru. Qak'ehaq b'i qach'ool xtzolb'al li qaatinob'aal. Tzoloqo q'eqchi'. A'in jun li k'anjel xkawresi chaq li qana' k'utunel. Qilaqeb' li eetalil a'in. Arin yooko rilb'al xk'ab'a'atqeb' li k'a'aq re ru cebolla, ab'an nayeeman sa' q'eqchi' tuxim, o, che'pix, ch'oltul, lamunx, jom, wal, pix, k'ib', pix, lamunx, ch'oltul, jom, wal, che'pix, o, tuxim. Tuxim, o, lamunx, che'pix, ch'oltul, wal, jom, pix, lamunx ut k'ib'. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel, toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xkotzb'al eerik'in li k'anjel a'in. A'in mi jun xk'utb'esinkil xwankil ut xloq'al li qaatinob'aal. Li qaatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'utb'esink qe chiru li ruchich'och'. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.